Tuzaan caan ah thawngṭha chim tu dirhmun in nan ka sawm caah kaa lawm ngaingai. Hlei in Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw a hrai in ram le miphun caah thlacam sawm bu ti tluk in hi bantuk Zoom tein program ṭha tukmi te nan rak tuahmi hi atu hi uikhatnak ka hmuh a si. Pathian nih kan thlacamnak aw hi kan theih kan ngeih piak hram seh law Pathian nih kan let hram ko seh timi te hi nan hi he mun kat te ah ka thlacamnak si ve timi te kha Mr. Bika vun chim ta ka duh. Tuzaan caan ah kan dihlak i ruahṭi hna usilaw tiah Cathiang in thazaang pek kan duhmi hna cu Johan Thawngṭha dal 14 caang 12 zawn tein a si. Biatak kaan chimh hna, keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi nan tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh hi nan tuah khawh hna lai. Zeicahtiah cun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Pa sunparnak cu fa thawngin aa langh khawh nakhnga ka min in nan hal a halmi paoh cu kaan tuahpiak hna lai. Zei paoh ka min in nan ka hal ahcun kaan tuahpiak hna lai, tiah a ti. Hi Cathiang te hi Khrihfabu kan caah thazaang ngaingai a si ti hi tuzaan caan ah chim ka duh. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih pumsa in vawlei i a rak nun lio caan ah a kan cahtakmi bia a si i cu a bia cu keimah pumpak zong in thazaang ka la ngaingaimi a si i hika zawn te ka vun chim duh hnawhchanmi te cu kan Bawipa Jesuh hmurka chuak bakin bia a kan kamhmi cu biatak kan chimh hna a ti. A sullam cu hihi a sawhsawh in ka chimmi si lo. Biatak te dakaw si hi rak zum u, rak zul u tinak khi si ko. Keimah a ka zummi paoh nih cun ka tuahmi thil hi nan tuah khawh ve lai i hi nak nakin a ngan deuhmi hmanh nih nan tuah khawh hna lai ti hi Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi bia a si. Hi cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a kan dawtnak hi a rak ngan tuk hringhran. Zeicahtiah cun amah nih a tuahmi vawlei a rak tonlen lio caan i a tuahmi hmelchunhnak a liannganmi nak menh khin kanmah hi zumtu hna hi amah zumtu hna hi hi nakin a let tampi tuah khawhnak ding hi thazaang thlarau laksawng kan pek hna lai ti tiang in bia a kan kamhtakmi te kha kan hmuh khawhmi cu a si. I cucaah cun kan Bible kan zoh ṭhan tikah Peter te hna kha zumhnak lei in kan i bochan ngaingaimi an si nain khuama caan ahcun Peter te hna kha an zumhnak a ṭhawng tuk lio ah an ralchiatnak nih a tei i zei zeimaw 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 zawn tete ahcun Jesuh Khrih man kha an zaamtak caan tete a um ko. Sihmanhsehlaw Peter nih Thiang Thlarau he an vun i ton i Thiang Thlarau nun in a vun ngei i Thiang Thlarau baptisma a vun in hnu ahcun Peter sinah khan ṭhawnnak le ralṭhatnak kha a um i Bawipa kha biatak te a thinlung dihlak, a ruahnak dihlak, a thazaang dihlak in a vun i bochan tikah Peter nunnak ah khan ralṭhatnak kha um i cucaah cun lamkaltu chung kan zoh tikah Peter nih khat te phung a chimnak ah minung thong tampi nih Pathian dawtnak an rak cohlan timi hna kha kan hmuh khawh. Cu hna cu kan vun zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih zong vawlei cung i a rak um lio ah cawnpiaknak tampi a rak ngei ko nain zumtu tlawmte lawng nih an rak zulh i an rak zulh timi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Jesuh nak men in Peter nih thawngṭha a chim tikah mi tam deuh nih an rak zumh i an rak pom timi kha kan hmuh tikah ziah Peter i Jesuh nakin maw a lianngan deuh tiah mi zeimaw nih cun an ruah tawn. Silo, Peter hi Jesuh nakin zeitik hmanh ah a lianngan lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih Peter sinah a chim tak, zumtu hna sinah a chim takmi cu nan ka zumh ahcun ka tuahmi thil nakin a ngan deuhmi nan rak tuah khawh lai ti tiang in thil ti khawhnak power Thiang Thlarau laksawng thil ti khawhnak kha a kan pek timi te kha nihin ah hin kan vun hmuh khawhmi cu a si. I cucaah cun dawtmi u le nau hna nihin ah ram le miphun caah thla kan cam kan ti tikah hin u le nau hna thlacamnak hi Khrihfa mi kan nunnak ah a herh tukmi si i sihmanhsehlaw a herh tukmi Khrihfa nunnak ah thlacam a herh tuk kan ti nain nihin Laimi kan nunning kan zoh tikah siseh nihin Khrihfa tampi sining kan zoh tikah siseh thlacam nun hi kan ngei tuk ti hna lo timi kha a lang ngaingai. Zeicahtiah kan cam zongah zei hlei a si ṭung lo tiah ruahnak hna kha mi zeimaw nih cun an ngeih i cun mi zeimaw caah cun thlacamnak i caan i peknak kha a paam tuk ti tiang zong kha an i ruah i cuticun thlacamnak i minung tampi zumtu a simi tampi nih kan daithlang chin thluahmah kan daithlang chin thluahmah lio caan a si. Cucaah cun nihin ah hin Khrihfa mi kan nunnak ah thlacamnak le Baibal relnak cu kan thla pahnih bantuk a si tiah chim ka duh. Thlacamnak timi le Baibal relnak cu vate nih a zuannak hnga ding caah cun a thla thla hnih a herh bantukin kannih Khrihfa mi hna nih sang chin ah kan nun khawhnak hnga ding caah cun Pathian sin i thlacamnak le Cathiang relnak te hi a si ko timi te kha chim ka duh. Cucaah cun vate nih a thla pahnih aa ruang tein a zah tikah van ah a kai khawh bantukin zumtu hna nih zumhnak in kan nun khawhnak hnga ding ahcun Baibal relnak le thlacamnak in dah ti lo ahcun zeitin man in minung kan nunnak chungah power a um lo timi te kha chim ka duh. Hi cucaah cun tuzan caan ah thla kan cam lai tikah ruah chih awk ngaingai a herhmi cu zeidah a si hnga ka ti tikah cun nga timi hi zeitluk man in ti chungah ṭhawng len ko men seh a ti thuh zeitluk thuhnak hmun ah va um kho in va nung kho ko men seh zei bantuk a ṭhawngmi nga hmenh nih ti he suimilam zeimaw zat can te aa ṭhen ahcun a thi ko. Cun thingkung ngan pipi naidem ṭha a pe khomi thingkung ngan pipi khualit lio caan ah a tangah kan ṭhut tikah thlizil ṭha te kan hmuh i kan thlen khiputmi vialte a dai i kan thabatnak vialte a dai i cuticun a nuam tuk e kan timi thingkung nganpi thladem ṭha a pe khomi thingkung nganpi hmenh khi vawlei he aa then ahcun a nunnak a dih. Cu ve bantukin zumtu Khrihfa mi hna cu thlacamnak le Baibal relnak in Pathian he kan i pehtlaih lo paoh ahcun a thimi Khrihfa kan si ko timi te kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. I cucaah cun nihin ah hin Johan thawngṭha dal 16 cang 20 le cang thum zawn te ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a chim tak ti ahcun cu ni a phak tikah keimah cu zeihmanh nan ka hal lai lo. Biatak kan chimhna ka Pa nih ka min in nan halmi paoh cu aan pek hna lai. Atu tiang cu ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Nan hal rih lo. Hal u law nan hmuh lai. Cuti nan tuah ahcun nan i lawmhnak cu a tling lai tiah a ti, a ti. Hi cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal 14nak ah ka min in thla nan cam ahcun pek nan si lai ti kha bia a kan kamh tak ko bu ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuh ning minung a kan hmuh ning cu zeitindah a si ti ahcun nihin ni tiang hi nan ka hal rih lo a ti. Nan ka hal rih lo a ti. Hi cucaah cun nihin ah hin Khrihfa tampi hi zumhnak ah kan ṭhawng ngai ko rua tiah kan ti na i kan i upat ngai ko na nain a taktak le ngaingai tiah cun Pathian sinah thlacam kan daithlang deuh ko lo maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cucaah cun dawtmi u le nau na minung hi zeitluk in dah kan det det tiah cun Baibal Cathiang nih minung na an thinlung cu an depde tuk hringhran tiah a ti i lenglei ah zumhnak in a ṭhawng ngaimi kan lo ko nain Pathian le thlacamnak hmun ah a daithlangmi kan si ahcun Pathian sinin a rami lawmhnak taktak cu kan co kho bal lai lo. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih a kan timi cu nan ka hal ahcun nan i lawmhnak cu a tling lai tiah a ti. Nan i lawmhnak cu a tling lai tiah a ti. Cucaah cun nihin ah hin kan vawleipi ah lawmhnak a tlau. Kan vawleipi ah hin hnangamnak a tlau. Kan Lai miphun lakah lawmhnak a tlau. Kan Lai miphun lakah hin daihnak a tlau. Kan nunnak ah hin daihnak a tlau. Zeicahdah a si hnga? Dawtmi u le nau hna, Pathian sinah thla cam chin hna usih. Elijah nih thla a cam tikah kum thum le cheu cu mang ruah sur lo bakin a um ko. Cun Elijah nih a cam ṭhan tikah ruahpi a sur. Cucu Jeim nih a timi cu Elijah zong kanmah bantuk minung menmen te a si ko nain Bawipa cu bochannak a thla a cam tikah Bawipa nih a bawmh a ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ah hin kan ram ah mangṭam a tlung. Kan miphun lakah daihnak a tlau, lawmhnak a tlau. Thla cam chin hna usih ti kha nan sinah sawm kan duh hna. Nihin ah hin Khrihfa mi hna kan nunnak hi a lenglei zoh ahcun Laimi hi kan ṭhang ngai te ko cang. Baibal thiamnak lei zong in vawlei mi fimnak kan cat ko cang rua lo maw ti tluk in ka ruah. Fimthiamnak lei in kan thiam tuk. Zumhnak lei zong in kan ṭhawng ngai ko rua tiah zumhnak cu a um. Sihmanhsehlaw thlacamnak nun ahcun kan miphun hi kan bau ko rua. Cucaah cun thlacamnak kan timi zong hi zei nih dah a chuahpi ve ti ahcun duhnak timi lung, lungthin duhnak te kha a um ve lo ahcun thlacam nun timi hi i hnek khawh a rak si lo. Cucaah cun First Samuel dal 16 caang sarihnak zawn in kan zoh ahcun a thli tein chiti toih a huah chiti toih a simi pa kong kha kan hmuh. Cucu zeidah a si tiah cun Profet Samuel sinah Pathian bia aa phuang i Samuel va kal tuah law Jesse a fale sinah hin a fale chung hin Judah siangpahrang caah chiti va toi tiah a fial tikah Profet Samuel nih Thli tein Saul siangpahrang nih a ka theih sual lai ti ka phang bu tein therther phangphang tein profet Samuel cu Jesse a inn ah a kal tikah a fale pasarih bak a chuahpi i Pathian nih chiti toih dingah a ka thlah a ti i chiti thawl cu aa lak i toih dingin a timh paoh ah Pathian nih a kham. Toih hlah, toih hlah a kham. Profet Samuel a khuaruahhar. Ziah Pathian nih hika gin chiti toih dingah a ka fial tung ziah a ka kham ṭhan kun a ti. A donghnak bik ah a pa zong nih a ruah ve lomi profet lila zong nih a ruah ve lomi pa David timi ngakchia pa te tingtang te a tum i ramlak ah tuu a khalmi pa te kha An va auh tikah Profet Samuel nih chiti thawl kha a lak i a lu cungah hlinh tikah Bawipa nih bia a chimmi cu ka lung a tling tiah a ti. Ka lung a tling a ti. Cun Bawipa nih a nolh rihmi cu minung nih cun lenglei zoh in nan thim. Kei cu thinlung zoh in ka thim tiah a ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Bawipa Jesuh Khrih hi zeiti paoh ah lenglei thil sining a zoh bal lo. Bawipa Jesuh Khrih hi kan thinlung, kan zumhnak a zoh. Cucaah cun Johan thawngṭha dal 14 ah nak zong ah a chimmi cu amah nih a tuah khawhmi thil nakin a ngan deuhmi thil kan tuah khawh nakhnga ahcun nan ka zumh ahcun tiah a hman. Nan ka zumh ahcun tiah a hman. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuzaan caan ah pakhatnak ah a phi ka chuah duhmi cu Pathian cu zeidah na si ti hi a kan zoh bak lo. Zeidah na si timi hi, hodah na si timi hi a kan hal lo. Pathian nih a duhmi cu zeidah na tuah i zeitindah na zumh timi tu kha a duh. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa sinah hin fong chin ko usih. Profet Samuel nih David chiti a toih lai ah ka duhmi pa a si ka lung a tling tiah a ti tikah kei cu a lungthin ka zoh a ti tikah David lungthin hi zeitindah Pathian nih a hei duh hlei hnga? David nih zei lungthin dah a ngeih i dah David hi Pathian nih a thim khun kan ti si ahcun Philippine mi hna le Israel Judah mi hna ral an i do hnek i ralram ah khattelei ral le khattelei ral in an i erh i cuticun khattelei kam in minung khansang ngaingai pe a khan i dong in dong sarih le khat khat a sang an ti. Cu pa nih cun Israel mi hna cu a tlek a khawt hna i a tlek a khawtnak ah hin a hmanmi bia cu Hebrew Pathian a nungmi Pathian a biami ka si tiah aa timi hna chuak tuah ngat u tiah Israel mi hna timi lawng hmanh si loin a nungmi Pathian a biami hna chuak tuah ngat u tiah a ti tikah hin Israel ralkap bupi nih an theih ko nain zeiti fahsak awk zong an ruat lo i ṭihnak tu in an rak khat. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun riahcaw chantu dingah a rak rami David nih ngakchiapa nih a theih tikah cu bia cu a in khawh lo bikmi bia a si. A nungmi Pathian cherh in zeicahdah hi bia hi a chim ngam? Keimah nih ka doh lai tiah a ti i David nih Goliath cu doh dingah a timh tikah a zeitin men in cuai thlai tikah David le Goliath karah zeitin men in David nih doh ngam ding a si lo. Anih cu a dong in dong ruk le khap khat a sangmi pa a si i milian nganpi mitum tlangpi taktak a si. David cu ngakchia te a si. Ral do ding men ah a tlak rih lo tiin i nih kaltakmi te khi si rih. Riahcaw chan ah a rami a si. Khem chung a luh tikah David nih keimah nih ka do lai a ti. Siangpahrang le ralbawi te nih a doh duh ahcun an ti i ralthuam an hruk. David a tlu ruangmang. Ralthuam he Goliath doh ding David nih a dirpi kho lo. Sihmanhsehlaw na do kho lai lo an ti tikah David nih timi cu Bawipa min in ka do lai a ti. Hallelujah. Amen. Cucaah cun David nih Goliath a tei khawhnak cu ralthuam a si lo, ral hriamnam a si lo, a tei khawhnak cu Bawipa min in a si. Cucaah cun Holland ram i a ummi Dr. A. A. Lin Hau timi Reverend Dr. A. A. Lin Hau nih a hrihfiahmi cauk ah cun hitihin a ṭial. Pathian fale taktak a si cangmi hna cu zeitik hmanh ah vawlei sining in kan i thuam ahcun teinak kan hmu bal lo. Pathian fale a simi taktak hna nih cun Pathian miphun nih cun teinak kan hmuhnak hnga ding ahcun Thiang Thlarau a herh a ti. Thiang Thlarau loin teinak kan hmu lai lo. David nih ralthuam kha i dirpi kho sehlaw teinak a hmuhnak cu Pathian thawng kan ti kho lai lo. David nih ralthuam aa dirpi khawh lo bantukin kanmah zong zumtu taktak nih cun vawlei sining hi cu kan i thuam kho lai lo. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in teinak kan hmuh lai ti hi a rak ti cu a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna kan Bible kan zoh tikah Genesis dal 40 le dal 8 caang 40 le caang 9 kan zoh tikah Jacob nih a u le nih an zuar i sal sinak in Egypt ram ah a kal i cuticun amah te lawng lileng tein Egypt ram i a um lio ah A u le he an i ton khawhnak hnga ding lam zeihmanh amah nih a sial thiam lo. Sihmanhsehlaw a ṭuanvo a ngeih cangmi nawl a ngeihnak a ṭuanvo cungah khan mihar mirethei dawtnak a ngei. Cucaah cun Jakob nih mihar mirethei purphiarmi khual a daw i cu a dawtnak thawng cu a u le chung zong nih an rak theih i a pa le fa a pa le zong nih an rak theih a pa le a u le nih an rak theih tikah cuticun Egypt ram ah purphiar ah a u le zong cu an ra ve i cuka cun an i ton khawhnak a si. Cucu kan zoh tikah dawtnak nih a tonter hna. Mi zawnruahnak nih a tonter hna. Cu ve bantukin nihin ah Laimi nih kan herhmi cu dawtnak a si. Zawnruahnak a si, saherhnak a si. Mangṭam a tlungmi hna kan dawt hna lai. Ralzammi hna an zawn kan ruah hna lai. Cu nih cun unau rual a kan tonter te lai. Cun Genesis dal 20 le dal sarih kan phanh tikah kan zoh tikah Jakob le Esau tuanbia kan hmuh i Jakob nih thluachuah a hmuh khawhnak cu Pathian fek tein aa tlaih caah a si. Minung sinak ah cun Jakob cu thluachuah hmu ding a si lo. Zeicahtiah fahniang a si. Upa u a simi Esau nih a pa ro a co i thluachuah a co ding khi si ko. Cun Baibal thiam tampi nih an ti tawnmi cu Jakob cu mifir, a pa sinin upa sinak kha a firmi pa a si an ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun maticun ka hmu dih lo. Pathian nih co awk aa tlak tiah a timi pa a si caah a co a si ko ka ti. Zeicahtiah cun Jakob le Esau an unau te an thinlung put hi aa dang an hmet tein Esau cu ram hrangmi a si i nikhat cu ram a vai i ram a vaihnak ah sau deuh a va vaih sual a si lai cu a pawṭam tuk i inn ah a rak tlung a pawṭam bu tein a naupa Jakob nih pehang rimhmui tein a rak chuan inn ah a um. A u nih a nau cu na pehang le na rawl kha rak ka pe tuah. Ka paw a ṭam ka ei lai a ti. Jakob nih a timi cu pe lai lo. Upa na sinak in na ka thlen ahcun kaan pek lai a ti. Cu lioah Esau nih a lehmi bia cu ah cu reru cu ah rak pu ko. Upa sinak cu zeidah kaa tuahnak lai? Ka pawṭam tuk, ka thi cang lai, rawl tu kha rak ka pe ko, i lak tiah fawi tukin a upa sinak kha a naupa a pek. Mati men cun upa sinak cu i pek le i lak khawh, i hal khawh cu a si lo ti cu ka theih ko. Kan zapi nih kan hngalh ko lai. Sihmanhsehlaw an lungput te kha ka chim duhmi si. Jakob nih upa a si lo nain upa sinak a duh tuk i a pa sin i thluachuahnak a co lai lomi kha a celh lo i Pathian thluachuahnak hmuh lai lomi kha a celh lomi pa a si i cu lakah Jakob nih a duh tuk liopi ah Esau nih upa sinak cu ka ei lai maw ka din lai ka thi cang lai pehang tu kha rak pu law upa sinak i lak tiah fawi tukin mah covo a simi upa sinak kha zeihmanh ah a rel lomi pa a sinak kha an upat tikah an covo a dantertu a si ko. Zeicahtiah an lungput, an zumhnak nih a chuahpimi thlaici kha an tin veve a si ko tiah ka hmuh. Cucaah cun Jakob nih a pu Laban inn in a rak tlung i London tim ah a u Esau ral a ṭih tuk hringhran i Esau nih Jakob ka hmuhnak paoh ah ka thah lai tiah thah bawh in a bawh lio caan kha Jakob nih a theih tikah a ṭih tuk i thaizing cu ka u he kan i ton ni a si i zeitindah ka u ka ton khawh lai ka ka ton ngam lai ka tuah lai ti kha a ruah tikah a ṭih tuk i Jakob cu amah lawng bak in ramtang ah a tang. Zeizong vialte kal dih u, a nupi, a fale, a ngeih a chiah vialte kal dih u. Keimah lawng bak hi um ko ning a ti i Pathian lawng kha a hlam. A ngeih aa bochan lo. A hriam le a nam aa bochan ti lo. A nupi le a fale aa bochan lo. Pathian lawnglawng kha aa bochan cang. Zan khuadei te a lungre a thei tuk cang i ka thi cang ko lai hi ta tiah a ti i cuticun Bawipa he zan khuadei an i pai tiah kan cathiang chungah kan hmuh. Kan Bawipa nih a ti ve mi cu ka thlah cang, khua a dei cang lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jakob nih timi cu kan thlah lai lo, thluachuah na ka pek tak lo ahcun kan thlah lai lo a ti. Cucaah cun nihin ah hin dawtmi u le nau hna lungdong lo tein thlacam ko usih. Bawipa thluachuah na kan pek hlan lo kan in thlah hrimhrim lo tiah hal peng u selaw nawl peng ko usih Jakob bangin. Pathian nih Jakob nih a nawl tuk hlat ve tikah na min hodah a si? Jakob. Si ahcun hmailei cu na min hi Jakob a si ti lai lo. Israel na si cang lai tiah a ti. Cuticun Jakob lungretheihnak in Pathian he an i chawnhnak in a hmuhmi thluachuahnak cu Israel miphun an chuahnak hi a si. Pathian thluachuah lianngannak hmuhnak ah cun kan ngeih kan chiah kha a rak si lo. Background a ṭha ma ṭha lo timi kha a si lo. Pathian sinah ngol loin thla a cam i ka tlaihmi Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si tiah fiang tein hngalh i thi ah thih nawh phu, nun ah nun nawh phu ti bakin kan thlah bal lai lo tiah thla a cammi pa Jakob bantuk si kha kan herh. Cucaah cun nihin ah hin ngol lo bak in Bawipa kan umpi ko tiah Bawipa hi hal peng hna usih. Nawl peng hna usih. Bawipa nih cun nangmah hi zei bantuk minung dah na si ti cu aan zoh bal lai lo. Keimah hi zei bantuk minung dah a si ti cu a ka zoh hrim lo. A ka zohmi cu ka thinlung in ka daw ma daw lo. Thinlung tak tein ka bochan ma bochan lo. An ka bochan ma bochan lo timi kha a si ko. Jakob nih zan khuadei a hal ko bu ah ngol a timh ti lo i Bawipa nih ngol ko cang, a za cang ko a ti ko bu ah Jakob nih ngol a timh lo. Bantukin Bawipa sinah cun dong loin hal peng hna usih law ti kha nan sinah sawm kan duh hna. Nihin vawlei cungah hin harnak, ngaihchiatnak, khuaruahharnak timi cu mi zei paoh nih an ton ciomi lawngte khi a si i cu tonmi thil hna nih hin minung tam tuk cu kan zumhnak vialte a hrawh dih. Kan kan ruahnak vialte a vaivuanh dih. Mi zeimaw ca cun thlacam zong huam ti lo i mi zeimaw ca cun thlacam nong hi thlacam nun zong hi zumh sasai ti lo in capo awsa ah tuahmi hmangmi zong kan um ko hnga. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih hi kan Cathiang chungah hin a ui bakin ui zaruk a ṭialmi cu a phuanmi bia cu na thinphang hlah ti hi a si. Baibal ca chung i a tam bikmi biafang fangkhat te chim tuah ti ahcun na thinphang hlah timi fear not ṭih hlah I am live with you na sinah ka um peng ko ti hi a si. Israel mi hna tuanbia kan zoh tik zongah Joshua nih Jordan varal i a ummi khua ngan ngaingai a simi miphun dang hna sinah luh aa timh tikah a ṭih tuk. Zeicah Jericho khua cu a rak ngat tuk i a chung i ummi an pachuak a ṭha tuk i an rak rum tuk hringhran tikah Israel mi nih Kanaan ram luhnak dingah Jericho khua tan ngam lo bakin khualeng bakin kum sau tuk Moses nih a hngah pinah Joshua le a hawile minung 12 Moses nih auh hna i va kal tuah u law khua va cuan tuah u kan lut ngam le ma lut ngam lo tiah a ti tikah a dang pahra nih cun lut hlah usih hika tein um ko usih law kan him deuh lai an pachuak a ṭha tuk an aw le an an le an tung le an khaan an ngan tuk kan tei hrimhrim hna lai lo tiah luh lo ding in chim hna men seh. Joshua le Kaleb nih Bawipa nih a kan pekmi vawlei, Bawipa nih a kan pekmi hmun ah cun Bawipa min in kan kal ko lai tiah ralṭha tein an rak au i cu a aumi hna Joshua cu Bawipa nih a timi bia cu Joshua dal thumnak ah ti hlah na thin zong phang hlah na Bawipa na Pathian cu na kalnak hmun paoh ah na sinah ka um lai ti hi Bawipa nih bia a kamhmi a si. Cucaah cun nihin ah zumtu vialte bia a kan kamhmi cu kan Cathiang chungah ṭih hlah na thinphang hlah timi hi uizaruk bak kan hmuh khawhmi cu a si. I cucaah cun Joshua le Kaleb nih Jericho khua an rak luhnak kong kha cauk fa nawn tein Mirang nih an ṭialmi ka rel i One More Wrong in Jericho timi cauk te a si. Cu One More Wrong in Jericho timi cauk te i an ṭial hnawhmi cu Jericho khua hi hel ṭhan rih tuah a ti. Zeicahdah hel ṭhan a kan fial? Nihin ah Baibal thiam kan tam chin. Zumtu aa timi kan tam chin. Jericho khua kan hel ngam ti lo. Jericho khua hel kan i tim ti lo. Zeicah? Joshua le Kaleb nih an rak hel bantuk kha cu a si lo dawkaw. Raldoh ding kan ti lio caan ah zeitin he ṭhampat i tum in an khuapi cu hel sawhsawh cun ral cu kan tei khawh lai. A si lai lo. Cucaah cun Bawipa nih hel u a timi hi a danglam deuh si men lai tiin Baibal thiam tampi nih Bawipa bia kha zum ti loin hel ngam lomi an tam tuk ee a ti. Cucaah cun na zumhnak in hel ko tuah, hel lengmang tuah a ti. Cucaah cun Jericho khua i Israel mi hna an rak luh lai i an piattana an problem bantukin nihin ah hin pumpak na nunnak ah problem tampi na tong kho men. Kan miphun huap in kan ton khawh men, kan khua huap in kan ton khawh men, kan ram huap in kan ton khawh men. Kan tonmi problem paohpaoh ah Bawipa nih a kan fialmi cu zumhnak in thangthatnak in tei hrawng tawk a kan fial ko cu. Zumhnak in thangthatnak in amah he tei kha a kan fialmi a si. Israel mi hna nan hriamnam kha i ser u law do u a ti lo. Ka bia ning tein nung u a ti. Cuticun Israel mi hna nih Jericho khuapi an rak tei. Cu ve bantukin nihin ah hin dawtmi u le nau hna kan zumhnak fek u selaw Jesuh Khrih nih nan ka zumh ahcun ka tuahmi thil hi nan rak tuah khawh lai i hi nakin a ngan deuhmi man nan rak tuah khawh lai. Ka min in nan hal ahcun kan tuahpiak hna lai tiah a timi bia hi zum ko hna u sih. Bawipa biakamnak ah dir ko hna u sih. Hnulei ah pil hlah u sih. Kan Bawipa a ra lio. Kan Bawipa nih a kan ṭanpi ko timi te kha philh hlah u sih timi te kha nan sinah sawm kan duh hna. Isaiah 59 caang khatnak zawn te kan zoh lai. Bawipa cu nangmah khamh awkah a kut a tawi lo bantukin na halmi theihnak caah a hna a chet lo. An theih hna lo cu nan sual ruangah a si. An theih hna lo cu nan sual ruangah a si, a ti. Sualnak timi hi minung nih khap kan tah tikah zudin sa ei, nu cung sualnak, pa cung sualnak ei ti bantuk lawnglawng kha sualnak kan ti. Sihmanhsehlaw sualnak i a tinh taktakmi cu missing the target. Bawipa nih keimah lawng ka bochan hna seh timi tlolh i thil dang bochan kha kan Bible nih cun sual a ti deuhmi kha a si. Cucaah cun Israel mi hna nih thla an cam tikah Bawipa nih a theihpiak hna lomi le Bawipa sin i bawmh an hal tikah a bawmh hna lomi cu Bawipa bochannak an zor. Bawipa i bochannak lungthin a zormi an rak si. Cucaah cun Bawipa nih a theihpiak lomi hna le a ngeihpiak lomi hna kha an si. Cucaah cun nihin ah dawtmi u le nau hna, Bawipa hi i bochan chinchin ko hna usih ti kha kan sawm ve hna. Cucaah cun nihin ah Isaiah 58 caang 7 in caang 8 caang 9 kan zoh tikah a rawl a ṭammi kha nan rawl nan kha hrawmh hna u law inn ngei lomi sifakmi hna kha tlun in onh hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan pe hna u law tiah kan Cathiang ah kan hmuh. Cun caang riatnak lei kan vun zoh ṭhan tikah cuti i kan tuah a si ahcun cuti i kan tuah a si ahcun Bawipa nih lawmhnak kan pek hna lai ti kha nihin ah hin a chim. Cucaah cun pakhatnak ah hrem a ing cuahmahmi hna kha thei hna u sih. Dinlonak ruangah harnak a tongmi kha bawm hna u sih. Bawipa he hmunkhat te ah kalṭi hna u sih ti kha nan sinah kan sawm hna. Thla kan cam lai. A rawl a ṭammi hna kha rawl kan hrawmh hna lai. Inn a ngei lomi sifakmi hna kha tlun inn kan onh hna lai. Ei awk angki a ngei lomi kha thilpuan kan ṭhenh hna lai. Kan rualchan kan cing kan la kha kan miphun hawi kha kan dawt hna a si ahcun Bawipa nih muihnak in ceunak ah lam a kan hruai lai i daihnak le hnangamnak le teinak a kan pek ko lai. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa sinah zumhfehnak in thlacamnak he amah cu fuk hna u si ti kha kan sawm hna. Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Ani thawngṭha kan theihmi a ṭha tuk hringhran. Thazaang keimah pumpak hrimhrim khun in thazaang ka ngah ngaingai. Tuzaan ah thazaang nan rak ngah cio lai ti zumhnak khal ka nei. Thawngṭha simtu kan sayapa khal Bawipa nih a hmurka hmang chin sehlaw a ram kauhnak ah Bawipa nih thluachuah chin ko seh. Thawngṭha kan theihmi a ngai siseh, a simtu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan piak sak hram ko seh. A si ahcun donghnak lam caan kharnak lam ah kan van kal cang lai i thawngṭha simtu thlacamnak in cun kan caan kan vong donghternak caan si lai. Thawngṭha simtu thlacam dingin kan in sawm. Tuzaan caan ah hmunkhat tein ram le miphun caah Bawipa kan dirpi ko, Bawipa kan dirpi ko tiah a au i Joshua nih Jordan tiva ral in Bawipa kha a auh i Bawipa nih Joshua ṭih hlah, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Zeicahtiah na kalnak hmun paoh ah na Bawipa na Pathian cu na sinah ka um ko lai tiah bia a kam bangin kan miphun le kan ram caah kan Bawipa cu kan sinah a um ko timi hi zumh ngamnak he hmai ah kan fon khawh chinchin nakhnga ding caah Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak, Thiang Thlarau i hawikom lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu in zungzal dong hlan tiang nan dihlak cungah hmun caamcin ko seh. Amen.